Was, ein fremdes Gesicht? Ja. Was ist mit dir? Ja, Termine, Termine. Außerdem hab ich, ja, okay, ich hab keinen Bock gehabt. Hast du Durchfall gehabt? Wir haben Ich hab Durchfall gehabt. Ja, nee, ich hab euch sehr vermisst. Es war jetzt halt Weihnachten und ich hab wirklich zu viel Lebkuchen und so und dann ist halt passiert, ja. So schnell kann's gehen, ja. Aber ich hab, als ich hergekommen bin, hab ich ein ganz, ganz vertrautes Bild wieder gesehen. Ich hab Sebastian sein Auto oben stehen sehen. Was? Sebastian? Hast du das schon, hast du das nicht gesehen? Nee. Der hat anscheinend hier wieder einen Proberaum. Ich denk, wir gehen mal vorbei, oder? Gehen wir vorbei. Gehen wir vorbei, auf, auf. Wisst ihr, was mir aufgefallen ist bei dem Video? Bei dem, ich mein, das von Speyer. Hä? Wir müssen uns umnennen. Wie? Umbenennen. Umbenennen. Ja, das muss man sagen. Die fünf Glatzenbrüder. In Reinfeld? Ich glaub, bei dir ist eine Schraube locker. Wir sind nicht die Glatzenbrüder, wir sind die Bademeister. Oder so. Ja, müssen wir machen. Ist grad gut. Wir gehen ja, mach mal. Hola! Hey! Was für ein komisches Gesicht ist denn das? Nee, nee, nee. Wir haben vorhin schon gesehen, wir haben dich vorhin schon, wir haben dein Auto schon angerennt. Das ist eine Folge der offenen Grenze. Ich bin vor 3 Jahren ausgewiesen worden und heimlich bin ich jetzt hier wieder eingewandert. Ah, das ist. Wird man nach Feinripp immer grau? Nee, während Feinripp. Man wird fett, dumm und grau. Jetzt zeig mal jetzt. So, und wo ist der Unterschied? Weil wie viel grauer wollen wir noch werden? Ja. Ari, das hab ich schon die ganze Zeit vermisst. Das? Ja. Warum? Gehört das auch dir? Nee, aber die Vielfältigkeit von dem Wort hab ich vermisst. Die Vielfältigkeit? Ja. Wieso? Also man muss dazu sagen, das Board hat jede Woch anders ausgesehen. Das macht's immer noch. Das sitzt, ja, ehrlich, das kann ich schon bestätigen. Aber natürlich. Wer seid ihr eigentlich? Ne? Wir haben uns doch schon vorgestellt. Nee, ja, aber nicht per Kamera, ihr habt euch nicht vorgestellt. Was macht ihr eigentlich? Ich bin Christian, ich tu so, als ob ich singe kennt. Okay, und wie heißt die Band jetzt? Ja, das ist halt die Frage. Bullet for My Valentine. Wie? Geiler Name, könnte ein Erfolg werden. Also im Moment fehlt der Band der Vokal. Aha, der fehlt. Was? Das Problem ist, egal wen wir nehmen, wir kriegen kein Vokal nei. Also der Anfang steht ja schon mit Sebastian Däuber und die. Also ich hatte ja auch schon heiser vorgeschlagen. Heiser? Ja. Das ist der Gesangsstil. Ja, der ist der Sänger. Also. Nennt euch doch Hossa. Hossa, also. Oh, ganz was Neues. Ah, wir waren dabei, wir waren dabei, als der geile Bandname kreiert wurde. Super. Wir nennen uns Asso. Mit dem H hinne. Also, da muss ich demnächst unter asso.de suchen, oder was? Oder Kerockt. Kerockt? Kerockt ist. Guck einfach, was in der Hitparade ganz oben steht. Dann weißt du, was es nicht ist. Das ist nicht schlecht. Da steht meistens die Wochezahl oder so. Monchi, das ist hier eine Audition grad. Hier wird jemand, hier wird ein Schlagzeuger gesucht. Da ist doch schon eine. Ja, eben. Ja. Schlagzeugerin. Willst du aber bei uns anfangen? So viel Zeit muss sein. Ich wollte nur damit sagen, wir stören. Ja, aber das seid ihr ja gewohnt, oder? Sockisch in Socken? Ja. Geil. Wow. Wer macht Endlich mal noch jemand, der in Socken spielt. Sowas. Ich bin letztens gefragt worden, warum unser Schlagzeuger mit Socke spielt. Ich hab gesagt, weil er keine gescheite Schuhe hat. War das nicht die richtige Ja, weil er keine Gage kriegt, die Schuhe sind schon durch. Bitte? Weil's die Schuhe kaputt macht? Ja, viel zu viel. Ah, bei dir auch? Ihm macht die Socken kaputt. Also die Armut hat ja größere Ausmaße bei Feinripp. Also wenn ich mich erinnere, also alles, was da jetzt eingepackt ist, hat man ja schon in seiner ganzen unbarmherzigen Pracht bewundern dürfen. Egal wie heiß der Sommer war, ich will jetzt net noch tiefer ins Detail gehen. Aber wer nach Gründe sucht, warum ich ausgestiege bin.